Hon keéngorí moribó, honíkkattú zana táile át tula zai. Hé? Asé? Górot mori né náki fotót mori zana asé né? Hoói buli mori né náki a hoóiya mori zana asé né? Hé? Dinot mori né raitot mori hoói fari né? Gasóttu fori mori né, dóriyat zaf di mori né, hoói fare né? Hár moot keéngorí aiyé hoói no fare. Sóiya. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor duziya zamai Usman Goni rodiyallahu taala anhu. Onora goi nai lajji diri. E gótona hoói furai diyum ze ekká gorí. Onora fúni faribá né ze? Usman Goni hoódde íba Rosulor hoziyar zamai. Mata foribo ze hoziyar zamai. Usman Goni hoódde íbare foóila soza Rosulor uggwá zerfua dil, íbar nam Rukiya. Ki nam ze? Allahu Akbar. Ar Rukiya. Rukiya loi Usman Goni rodiyallahu taala anhu loi zindigi gorer gorer. Bodoror lorai thaim aiccé. Bodoror lorai maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallam sahaba keramor loi Bodoror zuddot zaibar somot maze Rosulor zerfua Rukiyattu beci ocúk. Rukiyattu beci ki ze? Ocúk. Tunor maze Rosule Usman Gonire dake hoódde, "Ó Usman, musolmanor foóila zuddo hísabe añáttu hámaká lorai za forer. Añár zerfua Rukiya tor bouwottu beci ocúk." Maa baf hodúnottu fuaindólla ador beci né hom ze? Hé? Ar Rosul, ze Rosulottu honó morot fuain nai. Sair bosór fua accíl de, uún sai sai Rosul zibon hárai felaiyé de. Bodoror lorai zaibar somot maze Rosule zamai Usmanore dake hoódde, "Ó Usman, añár zerfuattu beci ocúk, añáttu hámaká lorai za forer. Tui lorai no zaiyóre añár zerfuare ekká dabai ocúd gor goi, saá sida gor goi." Usmane hoódde, "Ya Rosulallah, musolmanor foóila lorai hísabe añár fuañijja sahaba keram ókkole lorai zaiyóre suwab loibo, añí no loitam na." Rosule hoódde, "Ó Usman, tottú lorai za no foribo, lorai za no foribo. Añár zerfuare saá sida goríle tui, tor fuañijja ókkol lorai zaiyóre ze suwab faibo, tui añár zerfuare saá sida goríle tore ílla borabor suwab diya zaibo." Alhamdulillah. Bodoror lorai zaiyóre sahaba ókkole ze male gonimot faibo, toré yó lorait no zaiba diyó, zodi añí male gonimotor fuan fuan borat di zaiyum, borat di zaiyum. Tottú lorait za no foribo, añár zerfuare saá goi. En Rosule nizor zerfua Rukiyare hare gosai di? Mato na ze? Usmanore gosai di. Rosul zuddot giyé goi, baiththá gorí hoiddé lorai. Rosul lorai hótom óiyore Bodorottú wafes Modina aiyé de thaimot, Modina Corifor koborostan ziba Jonnotul Boki asé. Modina Corifor koborostan asé de ibare hoó de Jonnotul Boki. Mokka Corifor maze ziba koborostan asé ibare hoó de Jonnotul Mualla. Jonnotul Boki. Onora bout ke deikkó de óibo. Ín dekíle ar dilla ói ali uçé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Bodorottú aibar somot maze Jonnotul Boki koborostan aiyóre deké de notun kobor uggwá. Ze kobor Rosul Bodoror lorai zat diya nai, aiyé diya deké de tottaza kobor uggwá. Sahaba keram ókkolottú Rosule fusár lodde, "Ó mor sahaba ókkol, añí zai diya to kobor ibá no accíl, ibá har kobor?" Sahaba keram ókkole hoódde, "Ya Rosulallah, ze notun kobor one dekór, ibá onor kolizattú gura zí Rukiyar kobor." Subhanallah. Har kobor? Tuáñra maze Rosul tiyattú leder gorí boi giyé goi. Boi re, Rukiyar kobor re engori dóriyóre hoódde, "Kolizattú gura zí, añí tore zaibar somot maze Usmanore gosai di geilam. Azi, añí Bodoror zuddottú aite aite tui kene mori gili goi? Añí tor bafe tui Rukiya zíyor ziyata mukkánot zage no deilam, ziyata no dilam, no dilam, mora mukkánot zage no deilam. Azi, añí larattú aite aite tui hone giyós goi de, fut, fut, fut." foçaiyós de fut. Rosul nizor zíyor kobor dóri hañder. Hañdi hañdi baade hoódde, "Ó zi, tui añáttu duniyaittú bidai loiliyó, toré de añí ar kiyamot aiyé fán no deikkúm." Dekíbo né? Matá na de. Añárar hiru, añárar manik, añárar dula, Maulana Abdus Sobur sáb rahmatullahi alaihi, añárattú bidai loi giyé goi de, kiyamot aiyé foijjonto ar añára sóke dekíyom na. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yó nizor zíyor kobor dóriyóre hoódde, "Ó zi, toré de añí kiyamot aiyé fán ar sóke no dekíyom. Ó zi, tui mori gili giyós goi eri. Thík asé, innal qiyamata tajma'una." Ó zi, Allah basar aile niccói kiyamotor maçor maze tuli aile dol óiyum. Subhanallah. En hoi, Icca Cuk Rosule hañdi. Fuziyan mori gile goi hañdon nan, baf ma mori gile goi hañdon nan. Yián rikkote kolob, dil norom de yiánor dolil. Hañda foribo, kintu uzor suzor di hañdon nan nai diri. Buijjó né no buzó? Bái o dustán buzurgó, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ottu uggwá morot fuail Ibrahim buli hoi. Ibrahim gura hale mori giyé. Mori giyé ra. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam or cehera uzu. Sahaba keram ókkole saá de. Rosulor indi or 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 sókor fani zar goi. Sahaba ókkole hoódde, "Ya Rosulullah, uggwá gura fua mori gile engori hañda foribo na?" Rosule hoódde, "وإن بك يا إبراهيم لمأذونون." Ó Ibrahim, ó fut, añáttu tolla beci fet furer, beci fet furer. Rosule hañdi hañdi hoór, "Fuziyan morile hañda foribo?" Ei fuain, ei fuain. Bái o dustó, hañdi hañdi Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nizor zi Rukiyar kobor ziyarot gorai, kobor ziyarot gorai, thánda fani asé né? Kobor ziyarot gorai Modina zaiyóre dui ek din fore Usmanore dhahai hoódde, "Ó Usman, ikká ai, ikká ai." Aiccí. Ai bade Rosule hoódde, "Ó Usman, tore uggwá zirfa dilam, Rukiya ibá entekal ói giyé goi. Yar fore Rukiyar uggwá cóño boin Umme Kulsum hoi zirfa asé. Allah e more order goredde," gom gorí buijjó ze. "Allah e more order goredde, ó Usman, Rukiyar bodolar maze añár zirfa Umme Kulsumore tore neka gorai dibolla." Buijjó né no buzó? Aró Allah aró order goredde, "Yá Rukiya mori giyé goi, Umme Kulsumore dito hoór. Umme Kulsum mori bade añáttu zirfa areggwá táile Allah aró order goredde, ibá yó tore dibolla. Yar bade areggwá zirfa táile, yá di tore di diba mori gile goi, yar bade areggwá zirfa táile ibá yó tore dibolla." Ene ene, ó Usman, tottú zodi 40 fua bou mori zagói, añí Rosulottú zodi 40 fua zirfa táke, Allah e more order goredde, añí nobi Muhammador zirfa 40 fua biyakkún eke badi digor tui Usmanore dibolla. Buijjó náki no buzó, no buzó? Tóile Usman, cóñço Usman dóilla né dhoóñr Usman dóilla asé? Ze Rosulor zirfa bekkún Allah order goredde hare dibolla? Usmanore dibolla, yalla ólo só hoó diye. Mató na ze? Duwá boin ekkuwá zoma goijjé de né? Duwá boin ek neka zoma gorí no fare. Abbas saiyó. Uggwá moilla uggwá di faribo. وأن تجمعوا بين الأختين. Dui boinore ek neka maze zoma gorí no fare. Hoó de añár loi zena gorí fare na ze. Ya bou táki bade bou cóñço boile zena gorí de hodún asé. Zena gorí fare. نعوذ بالله من ذلك. Zena hono halal de no. Allah toufik dile zenar babot ar di hoiyum to. Bái o dost ar buzurgo, Usman Goni rodiyallahu taala anhure Rosule zerfua hoówa diye. Mori baade, uggúa uggúa mori baade Usmanottú bou hoówa mori gile goi? Namate wa. 40 mori gile goi. Rosulottú no zodi zerfua hoówa táke de óile, eke baade digor, uggúa baade uggúa, uggúa baade uggúa, beggún háre dibolla. Hone hoódde bole? Ei hísabe Usman, cóñço Usman ne boro Usman? Ze? Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ettór Usman ibá. Buzí faijjó né ze? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hijrot goríyore Modina zai. Fanir beci kahat ói giyói. Modinar maze uggúa Biri Ruma hoiyóre kuwa asé. E kuwa ibá Yuhudir kuwa. Yuhudi ókkole musolmanore fani no de. Musolmane ar mutura fani hái no farer. Ettór maze Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sahaba keramor loi bela gorí hoiyé de, tuáñra musolmanor bútottu honikka asó ni? Biri Ruma hoi kuwa asé de ibá Yuhudittú kiniyóre musolmanore wokf gorí dibolla hono Allar bonda asó né? Ettór maze Usman Goni tiyar óiye de, "Ya Rosulullah, añí fariyum incállah, añí ani diyum de, añí kini diyum de." Sahaba uggúa uçí hoódde, íte no bese de, Yuhudi íte hóraf no, íte no bese. Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhu hoódde, Allar Rosul, tái zai sai. Hé, hoi Yuhudire de giyé, Yuhudire zai hoódde, "Ó bái, tor kuwa uwá besibi né?" Añára hon sai, e goloccúa besibi né hoilé, goloc ibá hot tiya? 50 tiya. Honó uggúa maincóttu besito mone hoilé ki hoibó? Ibá 5000 tiya dile diyum de, no hoibó? No mato? 50 tiya goloc 5000 tiya di honikka loibo né? Mato na ze? Usman Goni rodiyallahu taala anhu yó Biri Ruma Yuhudittú kinto giyé ar. Usman Gonire Yuhudiye hoódde, "Añár kuwa besiyum 5000 tiya óile." 50 tikka kuwa hó házar óile besiyum de? E hoi mottor Usman Goniye hoódde, "Dór, 5000 tiya lo." Itar fissá ai faribó né? Mato na ze. Bazi giyé íte ar no di no fare. Íte zedún hoiyé edún di habos fonna goríyore Yuhudittú kuwa kini aní Rosulore habos di hoódde, "Ya Rosulallah, Biri Ruma Yuhudittú kini félaiyi, sóo, onottú zare mone hoó tare di fariba." Subhanallah. Rosul alaihissalam hoódde, "Musolmanore wokf gorí di félaiyi." Keén Usman deikkó né ibá? Baccá gorí ekká hoiyum. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame zibá ahéri lorai goijjé, ibáre hoódde Tobukor lorai. Ki lorai? Rosul alaihissalame honó lorait zaibar cómot Rosul alaihissalamor háyate, كما رواه في حاشية البخاري, Buhári Córifor háciyar maze asé de, Rosule nize bade zai goijjé de lorai 27 asé bóle Modina zai. Hoó lorai goijjé? 27 lorair maze honódin Rosule ek hotá no hoó. Utor mikká za goille Rosule doinor hóbor loito de. Lorair maze héda goron jaiz asé. Honódin zahér bahér honikkáre kessú no hoitó. E lo, zai giyói hoi, hoikká, añí zikká zani keén hoitó de sáb ólore. Buijjó né náki no buzó? Kintu Tobukor lorair maze Rosule zaibar cómot sáhaba keramore eilla mosjidot búa goráire fotin sanda tuille, hone ki diba do, añáttu Tobukor lorait za forer. En hoiye mottor Siddik Akbore sombotti zai bekkín loi aiccé. Hozrot Umor rodiyallahu taala anhu ye malore dui bák gorí ek bák loi aiccé. Ettór maze Usman Goni rodiyallahu taala anhu górot zaiyóre bóle 1000 gua cúnar thiañ, ho házar? Uggúa 1 thigel, 1 thigel óile ho házar thigel? 1000 thigel. 1 thigel zodi 1.5 lak thiañ ó cúna, 1000 thigel mo hodún thiañ? Edún thiañ ari. Aró bóle 300 gura, hocót gura? Ó Allah, uggúa gura. Bangla zodi 50,000, 50,000 ó, 300 gurar maze hodún? Edún. Rosulor ai diye mottor, Rosule sáhaba keramor bekkúnore hoódde, foila cúrur maze Usman Gonire hoódde bóle, "Usman, tor sodka kobul gora giyé, alhamdulillah." Ettór maze sáhaba ólore Rosule hoódde, "Ó mor ummot ól, tuáñra gobá táikko, gobá táikko. Aijja lóti añár Usmane honó ekkán bála ham no goillé yó jonnotot zaite baza no óibo." Alhamdulillah. Keén Usman deikkó né ibá? Boro Usman ne cóño Usman? Edin nor baade yó Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ke sóbaya, ona tono deri ónne ze? Akka gorí faribó né? Bái ó dustó ar buzurgó, edún fozilotor hámel ónor baade yó Rosulullah sallallahu alaihi wasallam bóle, edin eilla ek zagar maze ekela bói asé. Rosulor dawot to honikka nai, Rosulor hádem baade ar honikka nai. Ettór maze dorwazar inti manúic uggúa ai baijjar. Hádemore Rosule hoódde, "Duar baijjar diba, honó saá foicá?" Hádeme zai saá diba Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhu. Hádem aái Rosulullah hoódde, "Ya Rosulullah, ibá Abu Bokkor." Ki hoódde Abu Bokkore? Goilto bóle, "Ya Rosulullah." Hádemore Rosulullah hoódde, "Ó hádem, za. Añár Abu Bokkorlla doroza kúli de goi, goilto aiyé hoó. Añár Abu Bokkorore golibar somot e hotán hoói dibi de, wa bashshirhu bil jannah." Rawahul Bukhari. E hádem, Abu Bokkor golibar somot hobi de, añár Abu Bokkor jonnotot zaibo, alhamdulillah. Añár Abu Bokkorore jonnotor kúckorí fúnai de. Fúnai di baade Rosulor dawot ói boiccí. Ar hotón baade ar uggwá manúic aiyóre doroza baijjar. Hádeme zai saá de ibá Umor. Umorore doroza kúli di hádeme Rosulor icára loi hoódde, "E Umor, oníyo bóle jonnotot zaiba, alhamdulillah." Aiyóre Rosulor dawot boiccí. Ar hotón baade ar uggwá sáhaba aiyóre doroza baijjar. Ó bái, fúno. Doroza baijjar ar hádemore Rosulor hoódde, "Ó hádem, doroza baijjar de ibá honnúa zai saá." Hádeme zai saá de ibá Usman Goni rodiyallahu taala anhu. Rosule hádemore hoiyé, "Ya Rosulullah, duar baijjar de ibá Usman." Me hoiyé, "Rosul nam kála gorí loi." Kála gorí re, hádemore hoódde, "Ó hádem, añár Usmanore duar kúli do goi, goilto aiyé hoó. Añár Usman golibar somot hobi de, bashshirhu bil jannah wa balwa yusibu." Allahu Akbar. Ó hádem za, añár Usman golibar somot hobi de, añár Usman jonnotot zaibo, zaibo. Añár Usman duniyar maze beci duk faibo, beci duk faibo. Abu Bokkorore duk faibo hoiyé né? Umorore duk faibo hoiyé né? Usman Gonire golibar somot hoódde, "Ó hádem za, añár Usmane beci duk faibo." Ó de duk faiyé né, soóz yián hoi, añí baiththá gorí 10 minitor bútore fúrai dim. Rosule zeén hoiyé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor entekalor fore musolmanor president óiye de ibár nam Abu Bokkor rodiyallahu taala anhu. Abu Bokkor Siddik entekalor fore musolmanor dui nombor president óiye de ibár nam Umor rodiyallahu taala anhu. Umor rodiyallahu taala anhu entekal óibar age sáhaba keramor beggúnore ki hoi diyé hoibar óni, ó mor decibasi ólle, ó sáhaba keramor jomaat ólle, añí zodi mori zai goi de óile tuáñrare añí sówa manúic basi dir. Hozon manúic? Mato na ze? Hozon manúic basi dir? Tuáñra sózone biya sána gorí ore uggwá badcá banaiba, hólifa banaiba. Bas, er sózon honnúa honnúa bane ze? Usman, Ali, Abdur Rahman ibne Auf, no buzó, Abu Ubaida bin Jarrah, no buzó? Bái, ó dustó ar buzurgó. Yar fore aró duizon asé, añáttu nam yad no óiye, hótom bade aibo. Tó deri zar goi de tolla, bafi no tuñrir. Eilla eilla sówa sáhabare zimma diye, Hozrot Umoror entekalor fore, tara sózon beggúne boiyóre biya sánar maze ek rai ettefakor sáte Usmanore bút di hólifa banai félaiye, alhamdulillah. Hozrot Usman ki ói giyói? No mato. Hólifa mane hoósila de hólifa? Musolmanor badcá óiye. Badcá ói bade Hozrot Usmane hókumot goitte goitte 6 bosór ói giyói goi. Ho bosór óiye de? 6 bosór dudor dud, fanit fani, honikka matbul nai. Yar bade bái ó dustó ar buzurgó, Hozrot Usmane e 6 bosór bade aró 6 bosór goijjé hókumot. 6 bosór loi 6 bosór loi milaile ho bosór? Ho bosór ze? 12 bosór. 12 bosór hókumot goijjé de ere bútore foila 6 bosór dudor dud, fanit fani, matbul no accíl, ese cánti. Zero 6 bosór ekkán mosola loi, adna ekkán mosola loi. Hozrot Usman Goni rodiyallahu taala anhur ziba run sere accíl. Run sere buli buzó na, keranire, keranire sáhaba hodune mager iba añárar do. Dile mottor haçi félaibo do. Hozrot Usmane hoódde, "Illa añí tuáñrare mondokka manúic iba di no faijjum." Yián loi fosad bariyóre, óite óite 6 bosór foijjonto Usmanore Modinar musolman ókkole beci zalaiye, beci zalaiye, beci zalaiye. Zalaite zalaite bái ó dustó ar buzurgó, hoddúr foijjonto goijjé hoibar óni. Usman Goni rodiyallahu taala anhur góttu ibare neilto no de. Góttu neiliyóre mosjidot zai nomaz foitto no de. Honikka mosjidot zai nomaz foitto no de, no de ronor. Biri Ruma hoiyóre Yuhudittu kini dil diwa. Motura kuwa, e kuwattu Usman Goni rodiyallahu taala anhure fani háito no der. Honikka faní loi aitó sailé, suri loi ful gorí faní hána gorí di fele. Fanír mocók hána gorí di fele, faní hái no fare. Honikka háiddo loiyóre Usmanor góror maze zaito sailé, íno nito no de. Illa illa, bái o dustó buzurgó, íbare góttu neilto no diyar maze, ek din, dui din, sair din, fañs din, zaite zaite 40 din ói giya. Hodin ói giya? Usman Goni rodiyallahu taala anhu ar bordasto gorí no fari, nizor góttu illa kirkiri bái holla nelai di. Modinawala manúic ókkol dhak mariyóre hokkán hotá hoiyé. E Modinar musolman, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor suhbot táiyo de sáhaba ókkol, tuáñrar bútore folana asé né, Ali asé né, Abdur Rahman ibne Auf asé né, tuáñrar bútore Abu Ubaida ibne Jarrah asé né, tuáñrar bútore folana asé né, dosana asé né, ó dhak maijje, honikka no mate. Ítara matilé, ítarar obosta bútore ítara mati no fare dó. Honikka zeto no mate, Usman Goni rodiyallahu taala anhu ye Modinar musolmanore dhak mari hoódde, e Modinar musolman, tuáñra aijja 40 din foijjonto añí Usmanore faní háito no dódde, añí hon Usman hoi farom na, Biri Ruma Yuhudittú kiniyóre musolmanore wokfo gorí dilam de, ibá añí Usmanori. Añí Usmane Tobukor lorair maze 300 gura, 1000 gura cúnar tiya modot goijjílam de ibá añí Usmanori. Rosulor 2 bosór ham goijjí de ibá añí Usmanori. E Usmanore aijja tuáñra góttu neili mosjidot zai nomaz foitto no dódde. Añí Usmane tuáñralla ki kosuri goijjí de, kosuri goijjí de. Guzori guzori hañdi hañdi hoódde. Honikka no mate. Hodin ói giyé goi? Allahu Akbar. 40 din fore baade Usman Goni rodiyallahu taala anhur góror maze kiyó nai. Uggwá adoror bibi asé, íbar nam Naila. Bibi íba dhahottú boiçá. Usman Goni rodiyallahu taala anhu Kuran Córif fori fori boi táke. Kuran Córif foitte foitte ek din, 40 din furai de dina. Kuran Córif foitte foitte adikka zuijje de re. Usman Goni rodiyallahu taala anhu ruza zuriyóre gúmot fori giyé goi. Gúmot fori giyé de re deké de sardare du alom Hozrot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore kúabot dekér. Kúabot dekíyore Usman Goni rodiyallahu taala anhu ye Rosulore bisar de, "Ya Rosulallah, añí onor duziya zamai no ne, onor hotá maniyóre Biri Ruma musolmanore wokfo gorí dilam de. 300 gura, 1000 gura cúnar tiya dilam de ibá añí Usman no ne. Aijja añí onor zamaire, aijja añí Usmanore, onor sáhaba ókkole 40 din ói giyé goi de, añáre faní háito no der de. Ya Rosulullah, onore bisar dite." Ói mattor Rosule guzori hañdiyóre Usman Goni rodiyallahu taala anhure hoódde, "Ó mor kolijar tukura Usman, no hañdis, no hañdis. Añí tore barai loito aiccí de, barai loito aiccí de. Aijja tui ailói jonnotor ek dostorhánat boiyóre fúañti iftar goríyum." Subhanallah. Tui ailói ek dostorhánat boiyóre fúañti iftar goríyum. Onor fore bom gorí Hozrot Usman gúmottú tán fai giyé. Bibire hoódde, "Ó bibi, dunu jahanor badcá Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame añáre kúabot ki gorí hoi faron na? Añáre enen hoiyé, Allah, duar kúli di fela, ze aibo aiyók. Aiyók, duar kúli de." Duar kúli di felaiyé. Ettunor maze Allar bonda uggwá góror salor uore rosi mela mari, yiánor uore buk bainna di uçí, doruwaza kúla baire górot góliyóre Usman Goni rodiyallahu taala anhu engorí sura forer, Kuran forer. Uddí fisóttu aijja aiyóre Usman Goni rodiyallahu taala anhur dari sai dóri felaiyé engorí. Zura engori dóri, engori saáte ibá Abu Bakkar Siddik rodiyallahu taala anhur fua Abdur Rahman rodiyallahu taala anhu. Ettún maze Usman Goni rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ó Abdur Rahman, aijja añí Usmanor dari dóijjé de, aijja zodi tor baf óite bóli engori dari sai dóitti né bóli hoiyér ar." Abdur Rahman ibne Abu Bakkar córme gordanat diyar óiyere dari eri di aste gorí laimme goi, kissú no gorar. Ettún maze ar uggwá Allar banda aiccí, aiyére dari tari no dóri, emmikká Usman Goni rodiyallahu taala anhu Kuran Córif foredde. En halotor maze fisóttu aiyére bahur gorí kum mari gordana diyar gorí felaiyé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Usman Goni rodiyallahu taala anhure cóhid gorí felaiyé, cóhid gorí felaiyé. Usman Goni rodiyallahu taala anhu ze Kuran telawot gorér, e Kuran telawotor, Kuranor ayat zibár maze Usmanor foila roktor fúça foijjé, e roktor fúça bóle ze ayatot foijjé, ayat ibá honnúa hoi faróni? فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم. Ayator mani loi rokto fora loi ódod óiye. فسيكفيكهم الله. E Usman, perecan ówa no foribo. Zetará onore kotol goijjé, ítaralla Allah kafi asé. وهو السميع العليم. Hone maijjé Allah dekér, Allaye zane. Ayat loi lowor fúça loi ódod óiye. Buijjó né náki no buzó? No buzó. Tóile bái o dustó ar buzurgó, Rosulor duziyo zamai óiyere edún edún bálair fozilotor malek ónor baade yó 40 din foijjonto motura faní añí no fari, ó aiccá tir aiccá duniya iánottu zagói foijjé. Duniya yián endilla, hon keéngorí moriba, hoi no fariba. كل نفس ذائقة الموت. Bekkúnottú moutor fiyala fiya foribo, tái no faribo, zagói foribo, zagói foribo. Hon keéngorí zaiyum hoi no fari. Etolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, ó mor ummot ókkol, إن للموت سكرات. Moutor sokti beci dóro, mout beci dóro. E moutore beci beci yad goró. Allahu Akbar. Hon keéngorí moro ibá hoi no faro de tolla. Rosule formadde, zidi zada, saman beci, beci logói, فإن السفر بعيد, rasta beci dure, جدد السفينة, nouka nuwa bandógoi, za foribo de doriya ibá beci mur. Ibá mur ne sotor ze? Zaiyum de doriya ibá beci mur, zaiyum de doriya ibá beci lamba. Saman beci laibo ne hom laibo? Ze? Furan ówa foribo ne no, naki notun ówa foribo? Notun no ówa foribo. Bout dina musolman ham no solibo. Moutor baador saman beggún duk zuguri za foribo. Hon keéngorí moriba hoi no faro. Hoi fari né honikka? Añárar ili dile accíl né? E modorasar muhúttu sáb moribo diya honikka biccác goijjílam na? Há? Hoi no fari. Hénken añáráre félai zaibo, ya baiya. Holla billa biccác no goríya. Bekkún añára hoóde eçé lottoli. Bái, etolla hon keéngorí moijjum hoi no fari. E hotálla, moutor baador saman zuguri zo, ful tuli diya zer fore, salak ói dóile, óra haskara dóribolla waz gora no fore. Moutor siñçi aigiyói de unore, moloi aní waz gora no fore. Waz moute goribo. Yián buzáito saiyí de onoráre. Allaye za hoilam taá, iín loi moutor baador saman zuguribálla. Moribó de maiyafua íbaré biccác goijjé de óile, cúamir hotá manibólla, forda goríbolla, nomás foribólla, ruza raibólla, moloi ókkolottu waz gorá foribó né, hoó sai ze? Mató na ze? Sokká kelar de hoiccá fuaindóre moribó de yián biccác goijjé de óile, ar ttu waz gorá foribó né? No foribó. Etolla wazor kúlasa, bodda moloi sáb honnúa ze? Ze? Moloi sáb íbar nam ki nam? Moloi Mout. Moloi Moutoré yad goró, ótore saman zuguri zo. Allah more onora bekkúnoré moutor baador saman zuguri zaibolla toufik ata formuk.